Shannon, dyma Lisha. Lisha, Shannon. Helo, Nes i gyrfa ti, sut i ti? Iawn, diolch i ti. Iawn, diolch, ie. Wel, Lisha, i ti'n athrawes, beth yw dy proffesiwn ti? Athrawes hefyd. O, wir? Ie. O! Wel, beth yw dy bryderon di o bosib? Bo ni ffili cydweithio, ond dwi'n meddwl gan bod ni gyda'r un fath o swydd, yn amlwg mae rhywbeth yn debyg gyda ni, felly gobeithio byddwn ni'n oce. Ie. Neu os mae'r tŷ angen pethau rili anodd a ni gorfod talu mas mwy amdano hwnna, achos dwi eisiau elw ar diwedd y prosiect, so ie. Yeah. A wy'n credu y ffordd orau o drial cael yr elw yna yw i brynu tŷ mewn ocsiwn. Erbyn hyn, i chi gallu ymuno ar rhan fwyaf o'r rhain ar-lein, a dyna'n union beth dwi'n bwriadu wneud. A dyma'r 3 tŷ sydd da fi dan sylw. Yn gynta, tŷ teres traddodiadol tair stafell wely yn Honopandi. Ond wi wedi sylwi fod y pris cychwynnol o 9,000 ar hugen o bunnau yn reit isel, sy'n gwneud i fi boeni fydd na dipyn o gost i adnewyddu hwn. Mae'r ail dŷ mewn lleoliad braf yn Aberdâr, yn gyfleus ar gyfer yr A470 i fynd â chi am Gaerdydd neu Ferthyr, a mi all hwnna fod y rheswm am y pris cychwynnol o 75,000 o bunnau a'r ffaith bod e'n edrych mewn cyflwr eitha da. A tair lloff sydd i'r tŷ diwedd teres yma'n Rhedegar. Mae yna gyniatad cynllunio am estyniad ar hwn i wneud yn 4 lloff. Ond gyda pris cychwynnol o 73,000 o bunnau, mae rhai bod yn ofalus na chi'n gwario mwy na'i werth yn y pen draw. Oedd un tŷ falle o ti'n meddwl, o ti'n mo beth, dwlen ni gael y tŷ yn ei weithio arno? Rhyw 2, dwi'n meddwl. Drychus i ar y 3 ohonyn nhw, a o'n i jyst yn meddwl oedd rhyw 2 jyst wedi sefyll allan, oedd llai o waith i wneud. O'n i'n hoffi tir i fi'n, jyst achos bod e'n edrych yn traddodiadol o tu fas, a bod fe'n her go iawn i tu fewn.